Ganó, pero... ¿No? ¿Qué creen que es? Antes de que empiece la niña, mi hermano. Tú coges eso, todo para allá, vas entrando y cada uno de los chicos. Hay que ir a ver. Si viene conmigo y ven ahí en un domingo. Oye, está toda la otra punta. Yo se lo he dicho, digo, si ve a Rafa, pero yo se lo decía igual, digo, si lo ve a Rafa, y Antonio, yo hemos hecho trabajar abajo.
الزوبة دي شفت صورة هناك. Los restaurantes independientemente le han asignado la plantilla que tienen. A ver.
Fíjate. Tiene su propia metrología. Yo salía de casa de Mira noche esto. y volvía de noche. Y la marcamiento que tenía era lo que se venía encima, ¿sabes? Pero vaya, benditos problemas. Me gustaría tener esos problemas yo. Ya ves. Es que es...